olemekezeka bambo Alfred Kangata mwatilemekeza kwambiri. We are profoundly honored to have you madzulo ano. Tathokoza kwambiri. Tikukumana, this is your major interview. The last time we talked was ku convention ya DPP, but we'll talk about the convention in a moment. Atafunsa kuti Alfred Kangata ndi ndani, munga yake kuti bwanji? Alfred Kangata ndi mwana wa Kangata amene ndokwatira alindana 4 amapempera CCCB. Okay. Amachokera kudedza Kachipeya village. Kachipeya village. Okay. Yes, at Ekachere. Okay. Yes. So ndinwa business? Ndinwa business. Yeah. Mabanga jani? Timabanga business ambiri. Okay. Litoni. Mumabanga jani bambo Alfred Kangata? Business yanu mmatani? Nangase pano mwendera ngati vice president wa DPP. Yes. Simandira ngati mkwa business. Yeah. Ndiye ndikuona ngati sizoyenera kuti makandi disclose business yanga. Okay. Yes. Ngachisisi? Sajisisi kumanangasi pachatulimba na adani. Nthawi zina biza kupanga amba kupanga attack ma business yako munthu. Kuli muli pankhondo? Tili pankhondo. Okay. Nditodi. Iti. Imene mukuiona imwe mwenditende wano. Nditodi. Achabwino. So munadza wonetsa mphamvu zanu ku convention ya DPP. Yeah. Chifukwa chani munafuna kuyimira ngati vice president wa chipani cha DPP? Ndikuyankhe motere. Brian, pano pa mphamvu zili mwa Anyamata. Okay. And Anyamata ndi amene ali ndikuthekera kusintha zinthu mu Malawi, komanso one Malawi pa dziko lapansi. Pena paliponse revolution ikamachitika imayenda Anyamata. Ndiye inu ngati mukumbukira mbuyomo ndinadzapitsanso mpando wa national director ku DPP Congo. Okay. Koma chifanira kuti ndi zina zimene zinayipanga nthawi imeneyo sindikwane sizinandipatse mwayi kuti ndi wine mpando umenewo kapena kuti akutulutse malizadzi. Yeah. Koma ndinayamba ngati kufunisisa kuti ndipanga participate frontline politics. Okay. Yeah. Ndiye why vice president? Ndinaona kuti ndi mpando umene ndingakwanitse kupanga command. Okay. Umene ndingathandizire kuti ndisinthire zinthu mu Malawi. Komanso kuti ndimira Anyamata anzanga mu Malawi amene amafuna panga ndale koma amaso oyambira. Kwaonetsa Anyamata anzanga ndizotheka ndikhoza kupanga. Ndi chifukwa chake ndinaona kuti Anyamata amene amafuna koma kulephera kuti apange. Ine ndikhale yamba ngati yankho yawo komanso ngati njira yoti adziona kuti koma ngati Kangata wapanga zinthu izi nafenso tikupanga. Chisisi chanu chowinira chinali choni because punali that I was there ku convention. It was a very tough competition. Koma muna abwera right from the beginning. Yes. Muna anena kuti ndabwera kudzawina chinthu kuchi. Confidence imene inachokera kuti? Ine nabwera choncho. Oh. Yeah, nabwera choncho. Wamakani? Osati makani. Komano wopanga zinthu kuti zitheke. Okay. Ndimafuna zinthu zitheke. Ndikamanga chinthu simanga zinthu moyesera yayi. Ndiyagwira chinthu chinochipanga ndi manga onse. Nzeru zanga zonse, mphamvu zanga zonse. Ndimachika pa chinthu chimenecho. Ndichifake ndinali munthu pa mtima kunena kuti ndabwera kudzawina ndipo ndiwina. Mapikisana ndi anzanu? Yeah.
amphamvu zonso ino okhala mnyamata wachichepere ndi kuchenjera pakamwa ndi chani mwanena nokha kuti ndimabisana ndi anzanga amphamvu komanso amphamvu zawo komanso akulukonso kwa ine kusinkhu maso kuzaka Dr. Gadama yeah. Brian lutenga Bible pang'ono panali Davide amene anaponyesa giant Goliath amene anaononga mtundu wa anthu kumenekoko anthu adalephera kuti amugonjetse kuti amuphe koma anagonjetsa ndi kamwana kang'ono kokusa ng'ombe wodzina kwa Davide anawisa Goliath. So chipambano chimenekera uli ndi mwana yaye komano chipambanocho mulungu sanayikhalitsa kwambiri kwa ana ndi ndimadziwa ineyo kuti msinkhu ukapena zaka ukula siungampangitse munthu kuti aluze chinthu ayi. Iwowa Gadama ndi member wa chipani chanu komanso ali ku Central Region kuno mutabwerera mukhala bwa no ndikhala bwino kwambiri ndi munthu wabwino timacheza akanseni munthu wabwino timayambana bwino tugula ntchito za chipani mugwira limodzi akuchita support ngati vice president wawo kumanga support munthu misonkhano muchitira limodzi akumabwera ku misonkhano yako sometimes samathabwera sometimes samathabwera okay mukupanga misonkhano ya mphamvu ikulu akukulandirani bwanji anthu mukaenda ku Central Region ndifunsa funso limeneli deliberately chifukwa all along mpaka nthawi ya Bingu kuno DPP anthu samayiwerengera and for the first time mukumakhala ni misonkhano thousands and thousands of people. Correct. Ndiye kuti anthu DPP ayilandira ku chigawo chapakati sikuti kunoko DPP kunalibe DPP nalipo koma utsogoleri umene wakhalapo nthawi imeneyo chisanja Binguyo suna utsogoleri wolondola kapena utsogoleri woyenera mu nthawi imeneyo. So to say this kumano ineyo ndinana kuti vuto lenileni unalitsogolerero komanso inuyo Brian munga mukumbukira nthawi ya Bingu DPP ngati nawina kwambiri maMP wa Central Region. So sizingangotheka from nowhere kuti ma DPP chata pa Central Region. Ayi chipani chilipo ndi chimene DPP ma structure za DPP aliso bwino koma notsogolo nthawi imeneyo ndimene unalivuto ndibi ikhoza kubwerera mboma. Brian ndifanda kuuza lero denjani Brian DPP bweraso mboma ndokuuza ineyo. You keep on saying that and yes. Mu misonkhano yanu yes. Mwanena kuti cheketedi ndiponi malumbira kulumbira kwa basi DPP bweraso mboma mwaponda pati no kuponda pati koma no ine ndi background Central Region Brian ndikudziwa pena paliponse ndikudziwa mafumu amene mu Central Region pano Brian pakhomo pano padziwa mafumu a Central Region ndithoja sima ndine mchewa nzawo Brian mulungu ndinanzanga mbirimbiri wankulu kwa Nyamata ndikudziwa at Brian from Dedza ukafika mpaka uko kasungu kwa sekuja. So I know Central Region kuposa swamina ndaje wao awe msi. Yes. So ndikamati boma repeater ine ndwangu as DPP Central Region many federal grandchildren DPP pa Central Region novo MCV is chances. Ilibe chance? No way. Modi you come September 16 a president yanu apita Mutharika atenga boma 100%. Mwamangidwa kawiri tsopano. Yes. Nkhani za MRA nkhani za
certificate chuchitika njani ndi ninu munthu wamphulupulu ise munthu wamphulupulu koma anthu akundiwopa msibe panopa ineyo ndithumadzinena kuti I'm the giant of Central Region. You are the giant of Central Region. The giant of Central Region. Akundiwopa chizindikiro choti I'm the giant of Central Region ndifa kundimanga zogwirizana bwanji ndi funso limene ndafunsa nanga simu atani ndimanga kawiri yes ine mlayi muno sima ndizoyele mwanzo kalekale chifani thosa sankandimanga akandimange pano ifondo panga ndale ndimuona akandimanga ndiyamwenda panga msonkhano nditapanga msonkhano ku 36 anandimanga nditacho kumene kuja nditapanga msonkhano kuntandire opsa kwambiri nditacho kumene kuja kusalima ndatsaona mimba msonkhano amene atsaona mimba samembekezera yayi atsekula mimba na MCP atsekula nawo mimba osalima sewera wakusalima nanga sambana kuchinda kwawo na a funny thing blind utakuona kuti ife ntemena kuza msonkhano watu MCP na usanapita sokomwe konso ku salima kama ngasoka pempo kwa DC kula funa panga msonkhano it took me away pempo panga msonkhano and I was mapanga MCP amakapanga ukapanga amapita ukarenga anthu amasabora zawo udzadutsa mapanga feso msonkhano paja ndi njinga zakapalasa chani kuti asonze msonkhano watu sandibekezere plan kuti tokhazi unizija kusalima pang'ono anthu akusalima akukuuza kuti chani anthu akusalima atuuza tsawo ndiwana kuti ayanda chimaya DPP kulibeso zola dzivutira mphwangwa ngati mangapangira kale kuti ngakhale bakhala mphwangwa pa DPP amvutira mphwangwa anthu anenetsa kuti mesa kupanganso ulendo ono amvutira DPP ndi mutha kuona kuti msonkhano umene ujanatsola mimba ndi umene musandimangeso kachikena ikumakhanisa kuti ndiya kuti muli certificate ya form 4 ndikumva choncho funso la kuti certificate yo muli nayo certificate ndinayo ndi nkhani mlandu wake ngoti yani sindingayankhe funso pakali pano ifankhale mkhoti ndi nkhani uyenda kukhoti pakali pano ndilole funso nsali yankhe mukise choncho mdzandifunsa after nkhani kazatha ukhoti akuti inuyo mukuganiziridwa kuti mudamtenga munthu wina kuti akulembereni mayeso a form 4 yes akutero iwo akutero nanga brani anandimanga na iwo abuma apolisi ndi singakhale mkhoti. So my question is certificate ya form 4 mulinayo munalembera kuti Brian khale mkhoti sindingayankhe munalembera kuti ma details ayikapo ja polisiwo kumaso aboma ndeni muli kuthekena ngati wankhani kuchira pamenepo ndikuzipeza zimene zozo nokha certificate ya form 4 munalembera kuti Brian ndunena kuti inuyo atu wankhani muli ndikuthekera kumaso akuti there is access to information kumaso wonjezera anapanga iwaja abomawo kunena kuti agangana amanga mulandu ndi zimene pali ponse mutha kucheka inuyo mulanduwo uli mkhoti sindingayankhe kuti nkhani ibuke mumakafunsira ntchito ndi certificate chidachitika njani ine Brian chibadwele ni mumanga sinakoncho kwa alliance sinakoncho kwa alliance simunafunsire ntchito pena pali ponse kulibe ayi ndo sitapena ntchito kuchambire ni sinakoncho pena pali ponse ndipo kulibe angangala ya ntchito apa ndiye chumacho munachipeza bwana business more business yes okay no funso langa la kuti ya MSc ibuke munakaigwiritsa ntchito pena pake ujani certificate chidachitika njani fandana kuti atsaona mimba fanyile misonkhano ndopanga apa yakundiopa Brian mtu wakhala mphamvu nthawi zonse amafuna adzipezere zinthu adzikuimitsa koma udambona Brian mkango unayamba uche ukamo agala makwambuyo so muganiza kuti kumangidwa kwanu is politically motivated is that what you're telling me yes akundimanga ifandu waso sentende pasantute mbana mukwaso witantendere Brian ndibwesonera kuti mkango kamadutsa agala makuosa masewe
agala makuwa kwambiri koma kangosomecha kumangopita isogolo. So zimenezi zakufoketsani, zakubwezeretsani mbuyo, zakupatsani mantha kapena mupitabe chitsogolo? Ndipasana example Brian atandimanga ndi mlandu woyamba pandimanga nawo wabulu wa MRA. Ndinapanga msonkhano woopsa kuntandire ndipo munali kumbu munadabwanso kuchichika njani. Anandipatsa magulu manthani imene ija analochepa unali ubwezi chabe zingati mkazi kapena mamuna ndi mkazi apachibwezi. Ndi nthawi zimene mapeza muna makulu amamuna amene muna makulu a mkazi saufuna either mamkazi kapena safuna mamuna. Amathamanga kuthamangitsa mkazi kumkwapula koma chimene machitika weza wapereka mimba athaya kwatirana. So iwaja andipangitsa ine tsopano mangolomera andipatsa mangolomera ndena khadzula mwata ndakhadzula mukhadzula ndani iwo MCP opolinkani ndi MCP yetu mwakhadzula ndipo ndionetsetsa ndithu nzeru zanga zonse mphamvu zanga zonse china chilichonse kuti pakubwama ndapita ine plan simo za nkhondo. Ine ndimaona ngati kuti you are now intimidated. No way. Kuti ine ndine wandende. Ndi ndani? Nanga sikuli nkhani za kwemara ine. Andipeza ulakwa. Kuli nkhani za form 4. Andipeza ulakwa. Andipeza ulakwa. Okay. Andipeza ulakwa. Andipeza mphamvu zonda khadzulire. Nena khadzulani. Mwakadzula osati masere. Chichitika chani? Kupirizo banga grand shooter imene tikugwira ife. Kupirizo grand shooter yotumika chipata cha DPP. Pamene tikumaliza nkhani za izi zomangidwazi. Kuyimara akuti mudakatenga kaya mambona abodza kuti mulandire business akuti bwino akada kulemberani mayeso. Zonsezi zongobwera. There is no iota of truth. Brian, poti nkhani ili mkoti. Singawa government. Chabwino. Kuma bakhalekhala njiro komeza dziwika. To safe limayo muno. Ine simusamuka, ine simusamuka. Ndibe mpolanga ndibe bezolanga kuli munga kusunga ndi moyo komanso amala kusunga ndi moyo. Ndi unalensa amene mkono ndi mangai. Ampatse moyo ali muno. Alensa amene oyikira mkono ndi manga ine. Okay. Mungu ampatse moyo dali. Kutaza unecha Ulemerero wanga. Ukubwera ulemerero Osalo masewe. Kutsogolo kubwera ulemerero wanga ngata masewe ulemerero. Urumene wanga ngata. Ulemerero mene wazodi Mulungu. Okay. Mulungu wakukonzerani ulemerero. Ulemerero wa basi. Chifukwa Brian. Nthawi zonse munthu osana kulapukira mumpanga chipongwe. Mulungu amapanga promote. Amagazi munthu kumpanga chipongwe. Koma no usampanga chipongwe yani. Ine nthumba ndina Brian. Ngati Africa ngati. Koma Mulungu yakupeza kukumbutsani. Ndakudalitsani ine ndi undungwa ndi maswanga awo. Mfando nena kuti ine pempho langa ndona Mulungu adananga wangu patsa ulemerero. Wina aliyense amene wayira mu mkono kundimangitsaine. Mulungu akusunge ndi moyo kuradza ulemerero wanga. Mutamangidwa makamaka ulendo wachiwiri munakhala kundende nthawi yayitali. Yes. Munakhala bwanji? Can you share with our viewers anthu amadankhawa makamaka otsatira chipani cha DPP kuti koma kangata watu kumeneko ndi moyo muna palibe ana kutsina-tsinani? Kutsina-tsina kwayi. Kutsina-tsina ayi? Ayi, kumano kundende ndi kundende. Okay. Kundende siwa bwino Brian. Kundende ndi malo oyipa. Ukuthi nthawi zina Mulungu amalola kuti zinthu zichitika pazifukwa. Kumangidwa kuja mungafuna tione kuti pali mavuto ngati amene wawa masero tikaone kuti masero mmakhala zodani. Okay. Tikaone kuti anthu amene amakhala musero aja amadani kuti akhala mu anthu wanji. Ndeti makaphunziranso ndikuona kuti anthu ife tadzula mboma ngala DPP tidzachitenji kuti anthu andende aja adzathandizike. Ndiye nadzaonano makamaka ulendo umene munakhala
because I think it was an extended one. Litsipa lija dali kuti ufuna kugona pofewa. Lidali tsipa ditu? Ayi, ndinadwala ndithu. Aya, muona ali msuti polipoli. However watu. Odwala mwenyewe. Brian, kudwala tu pala anthu ena amapeza kuti muzina angogwa. Timakizina mumpa. Mabibi zambi zimachitika. Ndi nthawi zimakhala environment imene munthu wafika. Okay. Unaliko bwino unaweza munthu afika musero, sunabikizira tufika musero. Mwina ugera pena, mwina atabwesera kuja waja. So palibe amene anakutsina-tsinani. Ayi, siningana ali amene tsina koma nkhani Brian ndionena kuti ndaoneneyo amene uja kuzinthu kuti polisi ndipo polisi Brian akuzunzika. Apolisi akuna? Apolisi akuzunzika osati masewera. Umaona polisi akulanda maoda azo usiku. Ameneyo musamutse. Ameneyo apita kuti Brian ndinadwala uli mpiro chipatala. Kulanda maoda azo la polisi amasero chipatala. Usiku. Kumati kwada mwana ndi befuna masana. Munthu moyo munthu ukayembera akanena kuti ambire funa masana. Munthu adwala usiku. Ndinakhala kumene kuja ndi kuva litsipa mulero mbele. Wasandiso chipatala. Angafuna nditani? Ndife. Inu mafuna pito chipatala. Mafuna chipatala. Ndi amakuletsani kuti musamehe. Asa pito chipatala amene. Funa ndife. Ndiye ndinkhani nena kuti kumene wo Brian ayi zinthu sizili bwino. Apolisi akuvutika, apolisi akuencha mamantha. Society simzaki Brian. Komano ine ndifanena kuti asadandaule profesa Athayo Mutharika pa 16 pano abwera pampano. Mavuto onse atha. Mavuto onse amene omanda apolisi atha sibwese pekanso yayi. For profesa Athayo Mutharika boma la apita Mutharika likhoza kusamala bwino apolisi kuposa boma la Chakwera. Oh yes. Brian ngati panali polisi mene anthu amasangala inali kwambira ya bingu. Pita Mutharika. Apolisi amasangala kwambiri. Osati muzwa na bazi yayi. Taganiza Brian Zanzanali amanga commissioner wa polisi debate. Mbalizo ngene? Paint. Kumanga na police commissioner. Are you serious? Malimuno? Nice. Zimsi kwenda bwino. So, mavuto amene wa professor Ngulu abwera. Ati nsiro wina aliyense green shoot munga madziwira. Posangana ntumbu. So oba penti simulandu. Brian, the whole commissioner of police. Ngana ngomwira ndabwana ku. Kuti nkazi mina watu wachi. Bwezani ngati munatenga. Bwezani munatenga. Koma mpaka msero commissioner. Commissioner of police. No. Tizikasiya mu Malawi. Pazindu zina zo masewera nazo ndipo zimene zikha serious. I don't know kuti boma abantu amakabera zantu wachi. I don't understand. So zimene zo professor Athayo Mutharika azikuza pa 16 pano. Sika lero ngotsamuna kuti ngati 4 months yolimba. Yolimba 4 months. 4 months yolimba kuti bwana abwera pampano. Katswiri komanso IMCP akumanena kuti boma ndilo mwene. Ndazisenze zimenezo. Ndona unazinga kumkhuku. Kuta? Khuku unazinga kumkhuku. Uzinga nazinga kumkhuku. Ukakhale nkhoja wezinga. Imakhala kuyocha khosi. Ngulu lipotelopo. Magaza kutuluka chuchu. Khuma mkaya. Imacha ukanda. So amene ajawa kwena zimanga zimena kumangazo. Atha. Aduwe mutu? Ya, MCV uyo DMC gate. Kada ali mwana ngandira matenga aje. Kumaso akatengana musa ziwe kutamanga so. Akatengana maso? Akatengana mwa bwana. Tamanga. Ndama kutenga. Akabanda mamboma mwa bwana. Tamanga so 16 pano. Koma zona na kuti adzinga maboma lomweli. Adzinga maboma lomweli. Ali sama tokamba manga tukambira. By one the day boma sanga get defend Brian, I'm telling you.
What gives you that confidence? I see that confidence many times I am speaking with you. Yes. Are you sure MCP palibe chake? Yes, ngati. Blind background. Usana usiku. Mungu anachita convention kuja. Sina gone mangu vina vina. Ndiye kudziwa chimene chichitika. Brian MCVC winner boma DBB kubwere ndi Professor Frank. Tichite break pang'ono. Tibwera sondini posachedwapa.